Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv rov qab coj nej mus saib lawv cov nyuj sib nraus na. Tus dub nej tab tom pom ntawm no yog Txooj Npis Kawm nyob Xav Laib tus na, yog ib tug heev nyuj dub zoo nraug kawg kiag, kub los zoo tas zog na. Tus nyuj no tsis nraus xwb, yog tias nraus mas yeej txawj na tus no na, ib chim npaj siab ib pliag zoj yuav muab tso nraus na. Nej tab tom pom no yog Ntxoov Cuam Lauj tus na. Ntxoov Cuam Lauj nyob Muaj Neeb tus, yog ib tug nyuj tsis loj heev na, tsis loj tab sis mas thaum nraus lawm tswv yim kuj tsis me na, nraus txawj kub tas zog na tus no na. Saib na, rog txaus tas zog na, kub zoo kawg kiag. Leej twg ho xav tau, nyiam xav tau no no ho tiv toj rau kuv na, hu rau kuv, kuv mam li pab tiv toj rau nej na. Ib tug nyuj kub zoo kawg kiag na, tab tom nyuam qhuav nto kiag, rog txaus kawg kiag, npaj siab saib seb ib chim yuav muab tso nraus li cas na. Yog tso nraus mas yeej muaj qhov lom zem xwb na tus no. Tus nyuj nej tab tom pom ntawm no yog ib tug me nyuam ntsuag nyuj na. Tsis pom tus tswv lawm, tsis paub tus tswv lub npe, ib tug me nyuam ntsuag nyuj loj tas zog na, loj siab tas zog, duav ntev kawg kiag na. Tsis pom tus tswv lawm, tsis tau nug tus tswv lub npe yog leej twg tus na tus no na. Saib na, rog tsis tau txaus, loj siab duav ntev tas zog na tus no na. Npaj siab saib seb ib chim lawv muab tso yuav nraus li cas. Xav tias tuaj txog nws lub zos tej zaum nws yuav nraus na, txog nws lub tshav na. Tom pom no yog Looj Vwj tus na. Looj Vwj nyob Pam Xav tus, ib tug me nyuam ntsuag nyuj kub zoo thiab loj tas zog na. Tseem yog ntsuag nyuj xwb na. Npaj siab saib yuav muab tso nraus tam sim no xwb thiab ntag. Yuav tus twg? Yuav tus twg lawm? Yuav tus twg na? Nyuj koj yuav tus twg? Tsaib no los?